បាទសួស្តីបងប្អូនថ្នាក់ទី10ទាំងអស់គ្នាកាលពីសប្តាហ៍មុនបងប្អូនបានរៀនមេរៀនទី3កមន់ថាពលអនុភាពជាមួយអ្នកគ្រូហូវឡាដល់ត្រង់ចំណុចទី2ទស្សនវិជ្ជាកមន់នឹងថាពលសេនីតិនៅសប្តាហ៍នេះដែរបងប្អូននឹងរៀនជាមួយអ្នកគ្រូម្ដងនៅក្នុងមេរៀនទី3នេះដែរប៉ុន្តែចំណុចដែលយើងត្រូវរៀនគឺចំណុចទី3អនុភាព តើអ្វីទៅជាអនុភាពអញ្ចឹងដើម្បីយល់ពីអនុភាពអ្នកលោកគ្រូសូមឲ្យបងប្អូនមើលកាលពិសោធន៍ពីរដោយដែលបងប្អូនឃើញនៅលើអេក្រង់ទូរស័ព្ទរបស់បងប្អូនចុះកាលពិសោធន៍ទី1បុរសនោះក៏លើកសិភៅយ៉ាងលឿនឡើងលើហើយកាលពិសោធន៍ទី2បុរសនោះដែរក៏លើកសិភៅដដែលយឺតៗថ្លមៗឡើងលើ សិភៅគឺមានទម្ងន់ដូច្នេះនៅពេលដែលវាមានបំដាស់ទីវាបង្កើតកម្មណាស់វាបង្កើតកម្មណាស់ប៉ុន្តែអ្វីដែលខុសគ្នាក្នុងការពិសោធន៍ទាំងពីរគឺរយៈពេលនៃការលើកបាទអញ្ចឹងពិសោធន៍ទី1រយៈពេលនៃការលើកខ្លីពិសោធន៍ទី2រយៈពេលនៃការលើកវែងបាទអញ្ចឹងក្នុងករណីលើកទាំងពីរនេះ សិភៅរបស់យើងគឺវាបង្កើតឬក៏បំពេញកម្មន់ស្មើគ្នាប៉ុន្តែបើយើងមើលមកលើផលធៀបរវាងកម្មន់និងរយៈពេលវាពុំស្មើគ្នាទេណាយើងឃើញថាពិសោធន៍ទី1កម្មន់របស់យើងថេអញ្ចឹងរយៈពេលយើងតូចអសរពេធំ ជាមេថានុភាពធំពិសោធន៍ទី2រយៈពេលវែងអសរពេជាងតូចបាទចុះអពេលជាអ្វីជាអនុភាពអញ្ចឹងតើអ្វីទៅជាអនុភាពអនុភាពគឺជាផលធៀបរវាងកម្មន់និងរយៈពេលអញ្ចឹងតើរយៈការពិសោធន៍ទាំងពីរតើការពិសោធន៍មួយណាដែលមានអនុភាពធំជាង យើងមើលមកលើការពិសោធន៍របស់យើងយើងឃើញថាការពិសោធន៍ទី1អសរពេលរីកធំរយៈពេលថយចុះហើយរយៈពេលខ្លីចាំមានថាការពិសោធន៍ទី1គឺអនុភាពធំជាងការពិសោធន៍ទី2ស្របទៅនិយមន័យរបស់អនុភាពគឺជាផលធៀបរវាងកម្មន់និងរយៈពេលផលធៀបរវាងកម្មន់និងរយៈពេលយើងឲ្យឈ្មោះថាជាអនុភាព អញ្ចឹងយើងបាននិយមនៃអនុភាពអនុភាពជាផលធៀបរវាងកម្មន់និងរយៈពេលចំពោះអនុភាពមធ្យមដែលបានចំណាយក្នុងរយៈពេលដែលតាទេពេលណាពេលមធ្យមរបស់យើងគឺស្មើនឹងបាទកម្មន់ចាយឲ្យរយៈពេលប៉ុន្តែកម្មន់របស់យើងវាស្មើជាមួយនឹងអេសគុណនឹងបំលាស់ទីដែលតាអិច ដែលឡើងយើងតាំងអិចក៏បានដែរហើយយើងដឹងថាបំលាស់ទីបាទចឹងដែលតាអិចនេះគឺជាបំលាស់ទីដែរបាទចឹងលោកគ្រូទាញបានពេលមធ្យមស្មើអេសគុណឲ្យដែលតាអិចនៅលើដែលតាតេអញ្ចឹងបំរែអំរួលបាទបំរែអំរួលនៃបំលាស់ទីធៀបជាមួយនឹងរយៈពេលយើងឲ្យឈ្មោះថាជាវិតតលបឿនមធ្យម ແລະបាទចារិយលោកគិតតែតម្លៃវាអញ្ចឹងលោកយកវាទៅជួសចូលលោកគ្រូបានអនុភាពមធ្យមវាស្មើនឹងកម្លាំងគុណជាមួយនឹងល្បឿនមធ្យមបាទនេះគឺជារូបមន្តដែលយើងប្រើដើម្បីករណីរកអនុភាពមធ្យមបាទរបស់អង្គធាតុចំពោះអនុភាពខណៈ គឺយើងជំនួសពេបាដោយពេហើយវេមធ្យមយើងដោយវេវេនេះយើងឲ្យឈ្មោះថាជាល្បឿនខណៈអនុភាពមានខណៈគឺជាវ៉ាត់ហើយពហុគុណនៃវ៉ាត់មានដូចជាគីឡូវ៉ាត់មេហ្គាវ៉ាត់ជីហ្គាវ៉ាត់បាទ
1 kilowatt គឺ ស្មើ នឹង 1000 watt 1 megawatt គឺ ស្មើ នឹង 1 លាន watt ឬក៏ 10 សេគុណ 6 watt ហើយ 1 gigawatt វា ស្មើ 10 សេគុណ 9 watt បាទ នេះ ខ្ញុំ លើក តែ ពហុគុណ 3 របស់ watt បាន ថាមពល potential បងប្អូន ធ្លាប់ លឺ ថាមពល potential ម្ដង នៅ បាន រៀន វា ម្ដង កាល ពី ថ្នាក់ ទី 8 អ្វី ទៅ ជា ថាមពល potential ថាមពល potential គឺ ជា ថាមពល នៃ អង្គ ធាតុ 1 ដែល អាស្រ័យ នឹង ទី តាំង ឬ ស្ថានភាព ដែល វា ស្ថិត នៅ រូប 9 oi sma mzh đại âm chia mét, ông thiết cứ chia kilogram, dế cứ chia sầm tụ, dế cứ chia sầm tụ, tụm nhìn phản đấy cứ chia kilogram, ha, cứ chia cầm pu, đại ông thiết sập nới cứ chia mét, ôi cứ chia thảo pol bột tòn xé nhưng cứ chia số, chắc bao nhiêu tỷ đó ha, dương bàn ấy, bao nhiêu tỷ đó ha, dương bàn, ôi lơ âm gì? Nếu bao nhiêu tỷ là hết, dương bàn ôi là lưỡi âm gì? Và âm dế gì ấy âm dế, và âm dế cứ chia từng nguồn, nè, và âm dế chia từng nguồn. Bao nhiêu trong tỷ là âm dương bàn ấy đấy, bao nhiêu tỷ là âm, lục rú bàn ôi chai áo ấy, và ôi chai áo dế hả, nè dế hả. Bà. Dế như thông đá thì giờ muốn cho chúng bày mạch trong vị tí cái đấy. Còn ta đang bày nghi xung ca kẹt ní thì giờ đọc là dế mà đọc mạch trong vị tí cái đấy. Chúng ta tìm bán thảo bôn mê gần này. Đối với đất hai ta thảo bôn mê gần này. Thảo bôn mê gần này cứ chỉ thảo bôn dọc. Này thảo bôn genetic nâng thảo bôn bôn tạo sản. Rứ dương hai thả hoặc bốc ở viên thảo pol genetic nên thảo pol potential rụp muốn ơ mà ca bọc ổi ca cái chi thảo pol genetic ổi cái chi thảo pol potential ơ chi thảo pol mechanic nhé toán á bà chắc trong một time lưu dập hợp bốm trong thảo pol mechanic hai dương được sao chỉ đọc mũi dương được riêng đồng ất để tương tự nâng thảo pol mechanic nâng chữ áp được sáng thảo pol mechanic lấy chỗ đó làm hạt của rú ba mũi miền mạc âm mà 10 kg thất nơi lượt tọc cầm pu mũi chuẩn pi mét rớt thảo pol potential này bạn dễ cho đọc mát không tí rồi chứ làm hạt này sử dụng đấy ta vừa muốn ôi mà âm dễ hát ấm 1 kg dễ đọc mạc trong tí rễ hát mà mùi chạch pi mát nốt ôi mà mùi còn đọc còn ai mùi chạch pi mà đọc pi dù là nếu cái chế thảo pol pol tạo sẻ là tầm hát tí pi 3 mùi miên mạc 10 kg ở đây lẽ pi tầm bố là kì mùi cái thang nơi cầm phua đọc mạc 3 lạc tí đòi là bướn vậy mà đọc mạch không thì cái này thao pol mechanic chứ thao pol mechanic như ra tầm này tam được muốn ơi vào dưỡng vì mà cá bọc ổi còn tay ca dưỡng vì mà mùi được pi âm vậy cái đấy ôi dưỡng mà âm gì hả chắc ơi vào dưỡng như anh sẽ mùi được pi âm vậy cái đấy bột mùi âm gì hả âm 10 kg hả đọc mạch vé đọc mẹ không vị tí cho dễ và dễ dần dần đọc mẹ không vị tí cái đấy máu nè nút ơ và dưỡng cứ mà được mùi lục pí của loại muối của loại đọc rễ bột muối của đọc của loại đọc cho anh ấy con máu dự bán hà sập nè và anh ấy con máu dự bán rồi và cho mà rồi bột hà cứ mà rồi hà đây là hoàn định pí cứ chấm lói cứ mời hà sập chắc thao pol mechanic cứ dựa vào tam được môn ở smaka bột ôi đấy còn đại cái động cạn này đi cả kiện prap ôi kiện prap còn tái kiện prap là bướn
nâng cầm phu hạ. Đối chứ nếp, dân ai ta sẽ ớ mà mùi lực bi âm vầy gà rê bông âm dễ hạ bà. Lòng hát tí bậy. Cái tí ông thiết mũi đòi cầm lăng thê mùa rồi nhu tấn, ai phạt tí tạm tự đào lệnh vệ tờ là bùi mùi xung. Bà, vầy bá mà nâng pra mạng vị nhật tí. Kẻ là nế ăn phim mùi xung. Chẳng là phim mùi xung, dựng đăng rụng môn về hái cứ bé bá mà ác côn ái vầy bạc. Đòi ác mà nâng mùi rồi nhu tấn, vầy bá mà pra mạng vị nhật tí. Chẳng là khu tiên bàn bé bá mà nâng. Ấy lấy cho mà đó làm hát lệch bầy. Cái tiếng ông thiết mũi đòi cầm lăng thế mà rồi dự tấn. Ai phát tí tam tự đau nơi vệ tờ là bùi mùi xung. Đại vầy bá mà nâng pra mạng hồng vĩnh tí. Kẻ là ní ăn được hiếp mùi xung. Chụp lói. Kẻ là ní ăn được hiếp mùi xung. Chẳng ta ăn được hiếp mùi xung dù ra ta rụng mùi nạ. Chẳng cầm lăng ép dựng đắng. Bà hãy ăn được hiếp mùi xung dựng tăng đà so bệ bá. Đội ní. Anh phim xúm dựng pra rụng môn bay bá mà ai có nơi vầy bá. Đã ai xa mà nằm rối. Như tấn vầy bá mà pram mạch hồng vị tí. Chắc là khu tiên bàn bay bá mà rối của nơi pram mà pram rời bạc. Bà chắc anh phim xúm. Bà. Rồi bọn cái thiết cứ mà nâng pram rời bạc. Và xong tốt anh phim xúm đại kỳ tiên. Bà. Ông cái thiết cứ pram rời bạc. Lúc không miễn cách cá tia, nó miễn làm hạt buồn, hạt tì mũi, làm hạt tì pí, làm hạt tì bấy, nâng làm hạt tì buồn. Nó không sẽ phải phung vào dưới. Bà, chuyện làm hạt đấy là cũng chuyện án ấy. Chuyện cách cá tia, xâm rạp ôm ôn đọt ra. Nè, nó sắp ra đi. Chẳng sống thơ, quý tạc ọc nha. Hạp nhà mà ai, lục rưu. Bà, nhạc rưu bọc ôm ôn. Chẳng có chiếc lắm, khẩn khẩm như sâu, bà đọc bài là cốt, và tư chiếc bà dương. Như ta cứ thá cà rinh tạm online, cứ đôi chân cà rinh lực không thác bà dương. Như cứ chẳng tư phụ áo dương ai rinh chạy. Bà, hôm nay dùng khán phòng ông tờ xoay sạc xa đưa sâu tạc luôn anh. Bài bàn, tràn chiên ở vầy vầy đài, ông nâng rinh bị lực rụng. Bà ông cũng tràn. Sống dụng bố, mình sống khiếp ở tổng hợp này. Bà cũng đào tình ảnh chẳng ngay. Trời xa nà máy, trời xa cũng liếc. Thường mấy chiếc hot bí chung ngữ Covid. Đọc bằng buồn. Đại cầm bông riêng tập bát, lên phía bài chạy bọn. Bà sống một con trả nét.